पुनमपु खुरुमजरी ngasigi video asi prithivida khwaidagi popular and famous weapon ama oiriba AK-47 rifles ki matangdani nomai makal asi mioi la kayama bu hatpada chenaba badnam khwaidagi leiba nomai amani even country karagi flag phawbada nomai asi yekpo yauri nomai asigi history magi puthokiba midagi hauraga masina famous oirakiba phawgi journey masina samas asida piriba jaitheng punama asi video asidagi punna khangminasi AK-47 tasengna saba horakibasi Russian military gi damakta chahi kya changna design and trial kya tawduna 1947 da puthoki hauzik phawbada Masigi rifles asi 100 million pieces haibadi crore tarad gi mathakta shaduna puthokre masi wall gi mapam sinba thungna fangi yengbada nongmai asi yamna phajaba special oibadi natte haibadi magi aesthetic asi yamna phajaruba natte adubu weaponry da haibadi khuchu khulai amada aesthetic magi looks asi kahaina matter tawde maru oide maru oiribasi magi durability haidi asoengam yaudana matam sangna any condition da sinaba yaba simplicity and precision haidi magi quality loinana effective and accurate oiba sina chingbasini ngasi AK-47 military armament gi oina history da yengbada deadliest khwaidigi sathiba loinana khwaidigi marang kaina phangba rifle amani adubu laibak thibadi rifles asi terrorism insurgency revolution coups riot sedition anarchy poaching haidi uran chinthi nam hadra mi gi mapot machai maran matumunba road race organized and unorganized crime sing amadi hat patupada su maru oiba khulai amo oina seasonary rifles asi country kyagi primary rifle oina seasonary India da su ngasi phawda military amadi policing na sinaba mayamna dum ubiram lagani loinana military khaktagi natana masi criminal amadi terrorism network ki oina su khwadigi pamna sinaba weapon amani masigi maramdi masi sinaba da yamna laiba maramna angang macha amana phawba asibu operate tawngami yamna training tawrugi mathau tade haujimu makha tarakpada rifles asi karamna puthoki haibadu amu yengsi masigi mamingdagi han hauraga AK-47 Russian mingda automatic Kalashnikova masigi meaning na automatic Kalashnikov haibani masi 1947 da senior sergeant amadi D-34 tank commander Mikhail Timofeyevich Kalashnikov na design tawduna sakibani umayasi magi inventor Kalashnikov na magi maming amadi puthokiba chahi aduda based tawduna maming asi AK-47 tonkibani Kalashnikov ki asigumba invention asi horopadadi secrecy na maram oiraga kaya khangnakide maming kaya satkide adubu tapna AK-47 global revolutionary weapon ama oiraki Kalashnikov Southern Siberia gi Altai Krai hariba famsida 1919 gi November 10 da poki ahanbada mahak railway gi clerk ama oirami ngang oiringidagi hauna mahak makut masa yamna haisingba amoina horoki asumna 1938 ta mahak military da commence tawki loinana mahakna tanki performance onaba ichamchamba device ama puthoki device adu approve tawduna magi production su hauki asumna 1941 World War II gi matamda Germany na landarakpana maram oiraga Russia war da saru yabat horaki loinana mahakpu tanki commander ama ohenki Brian Ovlaski lanfamda Kalashnikov yam tina soki asumna mana hospital da laing duna lairinge matamda lanmi singna Soviet rifles ki hantaba quality amadi Germany singi weapons singa yengnabada yamna sonba maramna Soviet Union gi lanmi kayama thawai thaba asina singba kya gi wari tarami asumna submachine gun and small arm gi awatpa lahendana bagi damak idea laki lanfamda thengnarakpagi matungina mahak Germany gi lanmi singi kuchukulai singna hen advance oibagi madugi advantages sing adu khanglaki adugumlaba superior weapons sing aduga mayoknaba ngamba hena phaba better weapons sing design tawbagi promise tawki loinana mahakna design kya amasu puthoki adubu mahak magi competitor singdagi hanjin maithiba sunangki hanjin mahak competition anida maithira matungda finally mahaki AK-47 gi design adu mai faki asumna 1947 da design tawkiba assault rifle asibu trial kya chathara matungda 1949 da Soviet army na adopt tawki lausanki makoigi primary assault rifle amoina Soviet Union bu communism gi standard barrier ni haina longni aduna 1951 gi horokpa fawbada Soviet Union na communism bu support over makoi gi friendship country singda AK-47 gi supply tawba hoki masina makoi da kanaba kaya amasu piki economically as well as strategically ramdi AK gi maru ammunition amadi spare part na chingba si supnagi makoi dagi piba yonba maramna adubo Soviet Union gi asigumba invention asi yam chauna boost oikibadi 1955 ki war
warsaw pact-dagini treaty asigi khutangdagi asida yawa country singna nongmai makal asibu adopt tawga loinana masibu manufacture sabagi license su fangki asumna tamna masigi nongmai asi mayamna khwaidagi pamnaba yamna popular oiba revolutionary gi sign amasu oiraki rifle asibu true assault rifle sign asu khangnai masi unmissing gi damakta yamna extreme conditions and weather na chingbada sinaba yana gi damakta design tawkibani masi battlefield anfamda yam line putok pusin tawba yai yamlaba ammunition maruga loinana rifle makal asi sinabada yamna laiba all weather da yamna effectively mathau tawba ngamba maram kaya asina small arm dealer singi oinasu yamna pamnaba popular choice amoirami lalhoba terrorist asina chingba kan gi khwaidagi marang kaina sinaba nongmai amasu oiri world bank ki estimate amagi matung ina pitrivi pumbada chawrakna 500 millions haidi 50 crores henna firearms nongmai lei masigi manungda crore tara amadi sumnagi AK amadi magi family gi atai rifles khaktadagi oi haina su thamli AK47 yamna hongna puthokpa yai piktak tawi loinana atai rifle singa yengnabada su yangbo su heli masigi sinaba yamna laiba amadi magi recoil asisu hantai magi range asida atai rifle singdagi yamna reliable oi haibati masi yamna ingba saba loinana ising environment ising manungda taro fawda masi sinaba yai sida sunatana magi maintenance ki cost asi atai rifle singdagi yamna hantai masigi maramdi magi parsing asi yam chawi gas piston chawi aduna magi moving parsing asida space marang kaina lei aduna jam thokpagi chang yamna hantali rifles asigi lifespan asi 20 to 40 years oi loinana masibu yam laina renovate tawbasu yai worldwide popular oipadagi yamna ahomba mamalda sabiyanaba nongmai makal asi labor sinmi singi khusuman yamna pikpa country singda manufacture tawba horaki maram sidagi magi price asisu yamna hongna phangaki nongmai makal asigi details kar hairabada magi ammo maru asi 7.62 mm oi muzzle velocity 700 meter per second ni masi minute amada 600 rounds ka pangami masibu semi automatic and automatic mode asinaba yai loinana magi magazine amada 30 rounds pawa hapa yai AK rifles ki family amalairi hanbada AK47 saki masigi tungda tongan ba model kaya ama leire khudam oina 1959 da sakiba AKM haidi automatic Kalashnikov modernized sigi tungda AK74 masi 1974 da launch toki then AK101 103 105 AK12 PRK AK203 etc loinana AK203 masigi technology asibu transfer tawdana Russia India gi joint venture oina India da 6 lakhs unit hena saduna Indian army gi insas rifles ki replacement tawdori chahi asigi loisalakpa phawada magi production asi horbe haina su senior Russian officials sing na phungdor pui matungina hairi panba yabada ngasi phawada India gi military sing da sinariba AK gi series sing asi Russia dagi direct oina laiba amata yaudri masigi maramdi del amata mai pakidaba magi price na maram oraga ahanbada Indiana AK series asi Romania dagi lauki adugi matungda Bulgaria dagi lau Mikhail Kalashnikov December 2013 da laikide matamduda magi chahi 94 suki mana laikidra matamda mapu national hero ama oina ikai kunaba utki loinana mana hinglengi matamda tongan ba award kya ama su piki kudam oina Stalin Prize Red Star the Order of Lenin na chingba adubu mana hinglengi matamda nomai asina pitrivida piramba setting myoila kayama nongmai asigi makutta leikidaba masigi manungda lanjadaba micham kayama su yawkiba kaya aduna maram oiraga mahak yamna nungaitaba phawki mahaki siramdagi matamda Russia gi Orthodox Church amada chithi iduna mangonda phawriba nungaitaba kaya adu phungdoki weapon asibu mana maraipak nungsijaba madubu defend tawnabidamak habiding akthongnabidamakta sakhibani offensive use mibu hatnabidamakta sakhiba amadi natte haina magi pandamdi amani adubu masibu lana sizinakibadagi lanjadraba miyoi kaya amagi punsibu weapon asina manghankibani adubu hojikti magi shakti gi wangmada laikre magi kutra leitre asigumba lana sinariba terroristing asigi makutagi nongmai asi amu hana loba haibasi rifle asi mana invent tawunina amaromda asigumba mihat sing asida magi responsible kharada oirasu yauri haina matomta ninda tawjaki masini pitrivida khwaidagi popular oiriba nongmai AK47 karamna horoki haibadu matang asida video asi loisanjage aina ngaki matamda soikilan kibyargasu mayamna puksil chaw ngakpigani asigumba informative oira video sing asi hena khangbi nabidama channel asibu subscribe tawbiu amadi page asibu follow tawbinaba rongpo amana khurumjari